Tama, kei na Yalo Tabu. Naomi Adi Natokailagi, ena vuku ni nomu vakatutusa ni vakabauta e mata ni Kalou kei na isoqosoqo lewe ni lotu, au sa papitaisotaki iko kina ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emele Raisole, ena vuku ni nomu vakatutusa ni vakabauta e mata ni Kalou kei na isoqosoqo lewe ni lotu, au sa papitaisotaki iko kina ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Esther Seru, ena vuku ni nomu vakatutusa ni vakabauta e mata ni Kalou kei na isoqosoqo lewe ni lotu, au sa papitaisotaki iko kina ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Ena vakacavara, ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Ni sa bula ka dina na nona vosa. Na yaca i Jiova e vakayacoka ena nomu bula. Ena vakacavara, ena vakacavara ni sa tekivuna ga. Ni sa bula ka dina na nona vosa. Na yaca i Jiova e vakayacoka ena nomu bula. Me na meke, me na meke, meke, meke ki vua. Sa Kalou veivakurabuitaki. Me na meke, meke, meke ki vua. Sa Kalou dau cakacaka mana. Me da meke, me da meke, meke, meke ki vua. Sa Kalou veivakurabuitaki. Me da meke, meke, meke ki vua. Sa Kalou dau cakacaka mana. Ena dela ni sega, sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa e veivuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. Ena dela ni sega, sega, sa yavavala na yalo i Jiova. Kaukauwa ni nona vosa sa veivuli kina. Se bera ni veisau nona yalodina, sa Kalou dina. O cei tale, o cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga madui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga. Au sa sereki. Au sa sereki. Au sa sereki. Haleluya. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumu. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumu. Au sa sereki, au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumu. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumu. O tikina qori, sereka mada nomu vosa ni vakavinavinaka. E haleluya, haleluya, me vakarokorokotaki na yacamuni. E haleluya, Turaga, keimami vakatabuya na veiqaravi edaidai. Au tu saqata na kalou na ivesu. Au tu saqata na veiyaloyalo ni yalo kece ga ra dabe tu edaidai, Turaga. Ena yaca i Jisu Karisito. Me ra sereki na luvemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Me ra cabe mai na Kalou ena nomuni vale na yalo e gadrevi kemuni. Na yalo ni vakavinavinakataki kemuni, Turaga. Me ra na vakatusa, ia sa dina, sa Kalou ga ko Jiova. E dodonu, e dodonu. Me nomuni na vakarokoroko. Me nomuni na lagilagi. Na neimami vakavinavinaka na Kalou, me isoro na Kalou ni vakayalo, Turaga. Vei kemuni ena siga ni Turaga edaidai. Vinaka vakalevu na yau oqo. Vinaka vakalevu na gacagaca ni veiqaravi. Keimami na qarauna na Kalou, me na rokovi, me na lagiti. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Kerea meda na tucake vata. Kemuni na veitokani. Logata na noda sere ni vakavinavinaka, sere ni tacake vua na Kalou ena siga ni Turaga edaidai. Kemuni na veitokani. O ni yavala tu. Na veivuke sa qai vo. Me da yalomu. Io, na veitokani. O Jisu na noda rosa, masana mo dou kaya. O sa loma i keitou. Haleluya! Io, ka Kalou ko ni sega ni vakayalo. Haleluya. Soqosoqo lotu, na Kalou e tiko vata kei keda. Haleluya. Haleluya. Io Turaga, e sega ni dua e tautauvata kei kemuni. Keimami tu tale ena nomuni serau ena mataka nikua. Vakanamata na yalo i keimami vei kemuni. Na Kalou e uasivi. Kalou cecere. Kalou dina, na Kalou bula. Na Kalou o ni tukuna ni ko ni na tiko vata kei keimami. Ena mataka edaidai, keimami cabe mai na luvemuni ena mataka oqo. Me keimami mai lotu ka qaravi kemuni. Ni keimami vakatusa ni sega tale e dua na Kalou, sa i kemuni duadua ga. Na Kalou ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Na Kalou ka bulia na tamata me keimami uci kemuni ka itovo vata kei kemuni. E nomuni na lewa mai lomalagi e cake, ena vuravura oqo e ra kei na boto i vuravura. E vakarorogo vei kemuni na ka kece ga. Ni sa i kemuni na Kalou, ni lewa na ka kece ga. Tabatamata kece ga, ena gauna kece ga, sa i kemuni na Kalou, o ni lewa na ka kece ga. Na Kalou tawa tubu, na Kalou tawa mudu. Na Kalou na Alifa, na Kalou saka na Omeka. Na Kalou saka na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Sega vei kemuni na iyaloyalo ni veivukiyaki. Kemuni na neimami Kalou, na Kalou ni vosa ni yalayala. Na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Na neimami Kalou ko Jiova, ena vuku i Jisu na Luvemuni. Keimami cabe mai, keimami yavu tu ena nomuni serau. Tamai keimami, na yalo i keimami e vakavinavinaka vei kemuni. Keimami lako curuma mai e dua na macawa. Keimami lako curuma na nomuni yalodina. Keimami lako curuma rawa, Turaga, ena vuku ni nomuni loloma. Keimami lako curuma rawa, Turaga, na veiulunivanua. O Imanueli, na Kalou e tiko vata kei keimami. O ni sega ni yawa, o ni voleka. E yawa na isulu keimami tokara. O ni voleka, na Kalou vakaiukuuku ena neimami bula. Na cava tale e tu vei keimami, na neimami Kalou, keimami duavata ki na ka e kaya na nomuni vosa? Na cava na tamata mo ni dau talevi koya kina? Na cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina? Turaga, e vuabale na neimami bula ena vakavinavinaka. Io, na neimami Kalou, sega na ka e tu, na ka e tu vei keimami e sulu madra ena matamuni. Na nomuni loloma duadua keimami yawavu kina ena matamuni tabu ena mataka edaidai. Keimami gole mai ena vakavinavinaka. Keimami mai tukuna, na neimami Kalou, o ni sega ni veisau, o ni dina na Kalou ena gauna kece ga, ena draki kece ga, ena ka kece ga, na neimami Kalou. O kemuni na Kalou, o ni tiko vata kei keimami. O ira na nomuni tamata ena mataka nikua, duidui na ka era kauta mai ena nomuni vale. Keimami laveta, keimami masulaka, keimami dulaka na nodra bula ena matamuni. Turaga tama, na marama tina, cauravou, na gone yalewa, o ira na gone, na neimami Kalou. Keimami tataunaki ira vei kemuni. Era digitaka, na neimami Kalou, me ra tiko ena iserau i Jiova ena mataka nikua. Era digitaka me ra gole mai, me ra mai lotu ka qaravi kemuni. Keimami masu ena yaca i Jisu. Turaga, ni takoso ena nodra gaunisala na veika e tao kina na nodra bula, na icolacola era colata, na neimami Kalou. Keimami sa masu vei kemuni, ni takoso na Kalou ena nodra sala na nomuni tamata ena mataka edaidai. O kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na ka e dredre vei keimami na tamata, e kaya na nomuni vosa, E rawarawa vei kemuni. O ni rawata mo ni cakava. Ka e uasivi cake mai na ka keimami nanuma, na ka keimami kerea, na ka keimami vakanananu kina. O ni levu na Kalou. Ena ka kece ga keimami lako curuma, keimami masu kina vei kemuni ena yaca i Jisu ena mataka nikua. O ira era tauvimate era tu ena nomuni vale ena mataka nikua, me ra bula ena yaca i Jisu. Keimami tukuna na bula me nodra ivotavota ena mataka nikua. Me ra tu cake, me ra bula ena yaca i Jisu. Na veika e vusolo kina na yalodra, ira era vaqara cakacaka, ni dolava na katuba na neimami Kalou. Vei ira era na lala na neimami Kalou. Lala na kovate, lala na bao se lala na ta. E dua na Kalou e kaya, ena sega ni maca na tavaya waiwai. Ena sega ni oti na madrai droka. E lagiti kina na yacamuni na neimami Kalou. Ni takoso ena nodra gaunisala na nomuni tamata. Era yaco mai ena mataka nikua ena yalo e namaki kemuni na Kalou. O ni na vosa vei keimami ena mataka edaidai. Na ituvaki keimami tu kina, keimami gadreva ga na nomuni vosa. Ni ko ni na vosa vakamatata ki vei keimami ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, na nodra soli ka na luvemuni. Ra la cabe tiko mai ena mataka nikua. Soli katini na yalayala na neimami Kalou. Ni vakalougatataki ira ena mataka edaidai. O Viti keimami biuta ena qeteqete ni ligamuni. Me tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Me tu ga ena nomuni serau na neimami Kalou. Kena veiliutaki keimami na lewena. Keimami masu na neimami Kalou. Ni vukei keimami ena mataka nikua. Mataka edaidai na neimami Kalou. Sa ka levu na vakavinavinaka na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veitalevi o lomalagi ena loma ni macawa. Io na neimami Kalou. E veitalevi o lomalagi ena loma ni macawa. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa rai tiko ga vei kemuni ena mataka edaidai. Ni vakalougatataka na neimami bula. Keimami masu ena yaca i Jisu, na Lami, na isoro, na neimami Turaga. Yaco saka me neimami iVakabula dina duadua ga. Kerea meda dabe sobu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Vuku mada ga na sa mawi, sa matau, lululu vua na wekamu, ni sa lululu matadredredre tale ga vua. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. E Kalou vinaka na Kalou da qarava. Amen. Hallelujah. Ena vukuna ga na noda italatala qase kei Radini, au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki keda vakadua sara. Na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isoqosoqo lotu e Kalivari. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ka marautaki ni da rawa ni tiko vakalelevu ena mataka nikua. Nomuni yaco mai vakalelevu ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Sa vakavinavinakataki tiko na Kalou nomuni tiko rawa ena mataka ni siga edaidai. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni sa kidavaki tale tiko ga ira na neimami vulagi. Kevaka o vulagi tiko mai, tomani keimami tiko ena lotu ena mataka nikua, rawa ni o tucake mada ga na vanua o tiko kina oqori, me rawa ni keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni edaidai. Kakua ni o rere, kua ni madua. Dua na vulagi. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. E dua na turaga duri tiko, e dua na marama i muri ya. Praise the Lord. Hallelujah. Ena vukuna ga ni talatala qase, taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki kemuni. Nomuni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami, vakavinavinakataki tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Da kidavaki ira tale tiko ga na noda itokani era tiko ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. O ratou mai na Fiji delegation, Qo ratou na matasere na Primavia? Primavia. Right. Praise the Lord. Qo, da kidavaki ira na mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Biuti keri tiko mai o Sokologa. Na turaga cauravou qo, qo na makubui talatala Teloga vata kei talatala Jone Koro mai Sydney, rau veitacini rau na turaga qo. Na luvedrau qo. Praise the Lord. Na makubudrau qo. Liutaka tiko mai na ilawalawa qo. Eda vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami na mataka ni siga edaidai. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena nomuni lakolako i Japani ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, vakalougatataki kemuni na Turaga, ni dabe sobu tale i ra. Ena qai taura dua na gauna meda na qai masulaki ira tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vica ga na itukutuku e gadrevi meda na kila tiko ga vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Ia taumada, ena tomani tale tiko na noda lotu ena yakavi nikua, ya na Next Gen, ena 5 na kaloko ena yakavi. Na siga ni mataka me yacova na siga Vakaraubuka, ya na noda Zoom, ena tomani tale tiko ya na siga ni mataka me yacova tiko ya na siga Vakaraubuka, ena 5 na kaloko ena mataka lailai ki na 6. Praise the Lord. Ya na noda Zoom prayer ena mataka lailai mai na 5 ki na 6. Lako vata tale tiko ga na noda lolo kei na masu. Ya ena macawa mai qo, na siga ga ni sa lokuci, mo ni na masu tale tiko ga kina, ya tale ga na siga eda sa lokuca meda na lolo tiko kina vakaiwasewase. Praise the Lord. Kei na macawa tale ga mai qo, mai na siga Tusiti kei na Lotulevu, ena tekivu tiko kina na noda family seminar. Praise the Lord. Ya ena macawa mai qo, mai na 5 na kaloko ena yakavi ki na 7, ya na noda family seminar na tekivu tiko na Tusiti kei na siga Lotulevu. Ya sa kerei tiko ga kina vei keda na lewe ni lotu, ya meda na masulaka, da sasaga tale ga meda na tiko ya ena noda seminar, family seminar, ena tekivu tiko ena siga Tusiti kei na siga Lotulevu. Na macawa ga mai qo ena tomani tale tiko na noda lotu, ya na 9 na kaloko ena mataka lailai, na veimama ni 10 lotu vakabiti, kei na noda Next Gen ena vakayacori tiko vei keda, ya ena macawa mai qo ena yakavi. Na ikuri ga ni tukutuku ya ga vei keda, ya vei kemuni ga na WM, WM taucoko, ena dua tiko ga na nomuni veivosaki ni suku tiko ga na lotu ena mataka nikua, ya na radini talatala taucoko, o ira na radini tuirara, radini qase ni lotu, kei ira na radini council, suku tiko ga na lotu ena bogi mataka nikua, ena dua tiko na nomuni veivosaki ena mataka ni siga edaidai. Vei keda ga na men's tale ga, ni suku tale ga na lotu, da na qai lai sota ga na fellowship hall i muri, ena dua tiko na noda veitalanoa, ya, ena ni suku tiko ga na lotu ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou eda qarava ena mataka ni siga edaidai. Eda na sega tale taura dua na gauna, da na sureti noda italatala qase me na gole mada mai vakabula mada ga vei keda, qai mai lewa tiko vei keda na vo ni gauna ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Da laga tiko mada dua na talisere na gole cake mai na noda italatala qase ena mataka ni siga edaidai. Sa ka rekitaki vei au na nomuni loloma, Jisu. Uasivi, cecere, dina vei au. Sega na vosa, sega na vosa meu dolea ena vuku ni nomuni loloma. Rui titobu, rabailevu tiko ga. Vakarau meda na tataunaka ira na wekada ena ilakolako ni veiqaravi e Japani. Kerea mani tucake mada. Na Kalou eda qarava, na Kalou se bera vakadua ni veisau. Koya na Kalou dau maroroya tale ga na nona vosa ni yalayala kece ga. Ke yalataka o koya me na tiko vata kei iko, rogoca qo, ni biubiu na matasawa qo, na matasawa meda lako ina koronivuli e Japani, na Kalou vata ga na tiko tale ga vata kei iko. Kevaka o tiko tale ga ni ko tauvimate, leqa vakavuvale, kakua ni rere, kakua ni moda, tucake tale ga ena vakabauta. Da na vuravura nanumi tale ga ena masu. Dua beka vei keda, kua ni rere, kua ni moce, tucake ena vakabauta. Laga tale vakamalo vei keda talatala ni sere oqo ena siga levu edaidai. Dua na veitinani toka e muri ya. Dua na yada. Aleluya. Aleluya. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Dua na turaga. Aleluya. Kua ni dua e tiko duadua. Lako mai koya. Lai tokoni koya. Aleluya. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Oh, la mashikiri diamande. Spirit of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Kua ni rere, kua ni madua, na leqa e tiko qori, tucake na vakabauta. Taboroi cake. Hallelujah. Hallelujah. Spirit of the living God. Oh, Rabba Shikiri Amande. Hallelujah. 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 Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Jisu na Luve i Tevita. Jisu na Luve i Tevita. Oh, shikiri diamande, rabababababosaya. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Spirit of the living God. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, thank you. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni na yalo vakarokoroko, na yalo dokai kemuni, na yalo vakavinavinakataki kemuni, Turaga. Io, sa dina sara. Keimami sa rai tiko ga vei kemuni, Turaga. Kemuni ko ni tekivuna e tiko e loma, ni na vakacavara tale ga na ilakolako ni vakabauti kemuni ena aua sara ga oqo. Rawavu tu na nomuni serau na luvemuni, Turaga. Ena ilakolako, Turaga na Kalou, ni veiqaravi Japani. Keimami sa vakatabui ira ena yaca ni Kalou levu na Tamana, kei na Luvena, kei na nomuni Yalo Tabu. Ni sa mai tiko tawa vata kei ira, ni ra biubiu i ke ena maliwa lala, ni ra yaco ni Japani, Turaga, me ra na raica, me ra na rogoca, me ra na sarava, Turaga. E ka dina. E ka dina. E ka dina na vakararavi kei na vakabauti kemuni, Jiova. Vinaka vakalevu na katuba ni dau dolava vei ira. Ni ra na lako ke, Turaga, me ra na raica, me ra na sarava. E ka dina na Kalou na vakabauti kemuni kei na vakararavi vei kemuni. Au masu edaidai, Turaga, na vuvale era na tiko mai, Turaga, me ra sotavi, me ra vukei, me ra lomani mai vei kemuni, Turaga, ena aua sara ga oqo. Vinaka vakalevu sara na katuba ni sa dolava. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veisotavi, Turaga. Nodra tucake, nodra dabe sobu, nodra curu yani, nodra curu mai, mera sa tiko ga ena loma ni matamuni Jiova. Ni o i kemuni na Kalou dau marau ena nomuni vosa ni yalayala kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka mana sa yaco edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni muni sa veivakarautaki, veisotavi. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nomuni cakacaka yaco na Kalou. Sega ni guilecavi ira tale ga na Kalou na luvemuni ra wavu tu na nomuni serau. Na marama ya, na veitinani ya, na turaga ya, au sa masu vei kemuni Jiova. Na Kalou i Eparaama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, na Kalou keimami sa masu na Kalou. Nanumi ira na luvemuni Turaga, vei koya e tauvimate, vei koya e leqa Turaga na Kalou, ni veisotavi Turaga. Ni o i kemuni Turaga na iwali ni leqa kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou ni muni sa sotava na lomatarotaro edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vakacegu na Kalou sa nodra ivotavota edaidai. Na ivotavota na Kalou ni sa votavi ira Turaga na Kalou. O na Kalou, era na lesu ke era sa lesu ga na vakavinavinaka. Era sa lesu ke Turaga, sa lesu ga na Kalou na sala tani. Ni ko ni sa takoso na Kalou ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na aua oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na Kalou na katuba ni sa dolava. Vinaka vakalevu sara na Kalou na veicakacaka mana sa yaco Turaga vua na cauravou ya, na tama ya kei na tina ya Turaga. Keimami na qarauna na Kalou me na vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni. Me na dokai tiko ga kina na yacamuni. Calvary Temple, sereka tale vakadua na nomu vosa ni vakavinavinaka. Aleluya. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Vinaka vakalevu na sau ni masu edaidai. Me na rokovi, dokai, vakavinavinakataki na yacamuni. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Calvary Temple, vakasausautaka mada ga na Kalou. Aleluya. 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 Kerea mo ni taura tale na nomuni dabedabe. Aleluya. Aleluya. Kalou vinaka na Kalou na qaravi Calvary Temple. Aleluya. Kalou sa bera vakadua ni veisau. Eda vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka tiko na qase ni lotu. Turaga ni Savu, Vugalei, Tailevu. Calvary Temple, dua mada na noda vakasausau. Da sureti ira. Qase ni lotu, kemuni kedra yatu me ra gole mai. Me ra mai domo ni Kalou vei keda ena siga ni Turaga edaidai. Totoka na keda irairai. E baleta ni vinaka, maleka na Kalou eda qarava. Kevaka me a sega o koya, au sega ni kila e vei na vanua da tu kina nikua. Baleta na Kalou oqo sa rui totoka vei keda. Vakavinavinakataka na italatala qase ni valenilotu, nona veivakadonui me keitou dau vakaitavi na qase ni lotu eke. Vinaka vakalevu talatala mo veivakabauti kina neitou bula mataka edaidai. Vula oqo na vula ni family. Vuvale. Sa beitaki vakalevu tu ko na vuvale nikua. Na leqa ko e tara tiko oqo na noda vanua. A tukuna tiko na matanitu, ovisa, tabana ni bula, mai vale. Qai muri veivanua taucoko me tekivu mai vale. Kevaka e maleka mai vale, ena maleka na ka taucoko. Mai totoka i valenilotu, totoka i koronivuli, totoka na veiqaravi. Ia kevaka e vinaka tiko mai vale. Ia ni sa leqa mai vale, rogoca, veitalia sara na cava na levu ni ka o vakacakava. Sega ni dua na kena iwali. Ena baya na ka taucoko. Ena veiciciyaki na matanitu me walia na leqa. Na noda lesoni mataka oqo na turaga kei na marama. A cici sara noqu vakanananu, vei mada na lesoni ko e totoka, simple vei keimami. Me keimami understand taka. Kevaka tiko na nomu iVola Tabu, raica vata kei au na imatai ni Samuela. wase 17. Niu qai tukuna ga na wase 17, o sa kila me baleti Tevita, nona valuti Koliaci. Okay? Dua na demonstration of power e vakayacori va na playing field ya se va na battlefield. Veisiga taucoko rogoca. O na tiko vata kei na kemu meca, loma ni koronivuli, mai vale ni vanua ni cakacaka, se vei ga na vanua. O na sotava tiko na kemu meca ena veigauna taucoko. Kevaka e warai na iyaragi, o na dela sai. Anytime, anywhere. Kevaka e warai na iyaragi. Ia au laveta tiko na Kalou ena mataka oqo. Baleta na gauna dredre eda bula donumaka na turaga kei na marama. Kevaka e warai na Kalou ena bula ni vuvale, ena ka wale na ka kece ga. Veitalia na itutu. Veitalia na vale vinaka. Veitalia na cakacaka vinaka. Au sega ni tukuna ni ca ya, e totoka ya. Ia kevaka e tiko kina na Kalou, vakaibalebale na bula. Aleluya. Kevaka e warai na Kalou, o a raica na vuravura da tiko kina oqo, cici ni mataka. So ra cici nikua, so ra cici mataka, cici tale. Nodra cakacaka na cici, cici yani, cici mai. Era vakasaqara tiko e dua na ka na turaga kei na marama. Kevaka e tiko na Kalou, sa rau tiko vakavinaka ya. Matai ni Samuela wase 17. Na iotioti ni va na tikina. 55 ki na 58. Au na warai ni wilika taucoko. Au na wilika ga na tikina e 55. Baleta na tikina e 55 oqo, rogoca. E dua na taro e basika vakatolu. Dua na ka e uqeta tiko na tui oqo o Saula me taroga o koya na nona ka turaga kavetani ni valu. 55. Ni sa raici Tevita ko Saula ni sa laki tavaka na kai Filisitia. A sa kaya ko koya vei Epeneri, na nona kavetani ni valu, Epeneri, na luve i cei na cauravou oqo? Whose son is that young man? O cei na luvena? O cei na tamana? O cei na tinana? Rogoca vakavinaka, veivanua taucoko dou lako kina. Vei kemudou na matatimi ena mataka ni nai, totoka na nomudou qai. Warai waca ga ni dou mataka na tana vanua dou vanua o Viti. Na veivanua taucoko tiko kina, o na vakaraitaka tiko na vuvale cava o qai mai kina. Taro vinaka, taro totoka. Basika na taro oqo. Ni sa laki tavaka na tuwawa o Tevita. Sa vinakata vakaukauwa na tui me kila se o cei na cauravou sa qai cake oqo. Warai na iyaragi. Warai na moto, warai na dakai. Oh, simple man. Na cava beka, na itukutuku cava e tiko vua na cauravou ya, koya e vinakata me tukuna vei iko vata kei au? Epeneri, na luve i cei na cauravou ya? A sauma Epeneri, au sega ni kila. Baleta na nona vinakata me kila na tui. Se baci taroga tale, Epeneri, vakataroga mai. A cauravou qori. Na kena ikatolu ni qaqana, na kena ikatolu ni noda taro. Tikina e 58. Qai taro o koya oqo, ya ni sa tu cake tu na cauravou oqo o Tevita. Sa tu e ligana imawi. Ya na isele ga koya e vakamatei Koliaci kina, na isele ga nei Koliaci. Vata kei na ligana imatau sa taura toka na ulu i Koliaci. A sega tale ni taro o koya vei Epenesi. A taroga o koya na cauravou. Cauravou. Simple. Cauravou. Na luve i cei o iko? Na cava mada na turaga kei na marama e raica na tui ena nona bula na cauravou oqo, ka vakavuna me taroga, se baci taroga, se baci taroga. E dua na ka, something special e tiko vua na cauravou oqo. Not ordinary. Rogoca. Niu raici Tevita na ka e cakava, au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou behind the scene. Ai? Dau sega soti ni laurai vakalevu ira na tiko behind the scene. Nodra tiataki iko na rara. Ni o gole i vale, vakaloqaqataki iko o ta vata kei na. Qo na ka e cakava. Lai laveti cake o Tevita na vanua e gole kina. Ia behind the scene e dua e tiko yani e muri qo. E tukuna tiko vua, luvequ, cakava na kena kaukauwa taucoko kei na kena levu taucoko. I salute the parents. Baleta na bringing mai vale. Vei keda na tama kei na tina, we have a responsibility to play. Ni sa veilecayaki tiko ga na bula ena noda vuravura. Vakabibi na Viti lailai ko da tau tiko kina. A vakadomobula na ka eda rogoca tiko nikua. Se neitou gauna warai. O Moce, o Kendru. Nikua sa sega. A karua ga ni ura ko tiko mai neitou. Bobo tu ga na matamu, yadra tu na yalomu. A? Se baci mataka o qai. O qai vei, au qai ga vaqo. Rau sota vakavica i Suva. Cumming Street, Mark Street, Butt Street, se vei ga na vanua. E, se baci o qai vei ko ruari au qai ga vaqo. Rairai ca na nomu qai. Na cava beka e raica na tui ena bula nei Tevita? Na doudou beka ni gusuna me kara mai qai kara yani? Se na ivakarau beka ni yalona, na nona bole mai qai bole yani? Se na itovo ni yalona ni sega ni rere na cauravou qo? Rogoca. Au bolei keda vakalevu na youths today. A rui levu na noda galu. Vaka me da dau, we go with the flow. A taura ya? E? Sa tukuna ga o vuravura, it's okay. Tukuna tale ga mo iko, qarava tiko na Kalou, okay. Kila vakavinaka sara tu ga iko ni cala. E warai ni dodonu. E a na ka au vinakata meu tukuna vei iko eke. Rogoca vakavinaka na loma ni buca ni valu. Ratou sa tiko tale ga kina na tuakai Tevita, ratou le tolu. A taura ya. Qai gole na cauravou qo. Baleta na ka e vakatavulici kina mai vale. Me challenge taka o koya na mataivalu ka e tiko ya. Ratou sa raica tu na tuakana. Cava mai caka vei ke? E a na vuna au tukuna tiko kina na mataka nikua. E vaka e bulai au vakalevu. I salute the parents for instilling faith and trust in God in difficult times. Me baleta na bula ni cauravou qo. Lesoni vei keda ena mataka edaidai. Niu vosa tiko me baleta na kena vakatovolei na noda bula ni vakabauta. Se bula tiko noqu qase. Keitou bose i valelevu. Noqu bro e qai ovisa tiko i kea. Tabarua. Keitou bose tiko i ra qai vakamau, sa tukuni me vakarau mada mai na kakana. Ratou gole sara tamadratou me lai raici tinadratou, sa vusu tu na gusuna. A kaci o koya mai cake, e dua na ka e mana tiko tu qo. Ratou cici ena kena vo, muri tu ena yau. A gole sara noqu father, a vakatara o koya. Tara na bekabeka ni tabana e yasana qo. Warai ni toka kina, tabaka tale yasana qo. Iko kila vakavinaka na ka au tukuna tiko qo. Raica, dredre. Dredre, dredre mai, dredre mai. Lai tabaka o koya na galegalena. A toka qo. A toka qo o koya. Wa, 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 wa. Oti ga vakalailai, dro, e yali. A qai veiledaki toka o koya toka mai loma. Veiledaki o koya toka mai loma. A ibuno tale ga o koya na turaga ko tiko yani tuba. Rau sa qai veimoqe toka. E vei na vanua tiko kina? Au rai toka ni vakamalua i tuba na turaga kei na marama. Dua na ka e kauta mai vei au. Kila o vuravura. He's challenging your faith. I want to challenge your faith. I want to challenge you. Where is your faith today? Kevaka e dua na gauna meda tucake kina na tamata lotu vaKarisito, vakabauta na Kalou. Ni kaukauwa tiko mai o vuravura, na gusuna, na domona, na ka taucoko e cakava. A warai ni gauna ni galu qo, vosa mai. Kudru mai. Lade mai. Come into the battlefield. Sega ni taroga na tui. Koronivuli cava e vuli mai kina na cauravou qo? Vakatagedegede ni kila cava e tiko vua me baleta na ivalu. Sa bau vola oti mada o koya mai na dua na vanua, Afghan se Lepanoni. Na kena isau, na turaga kei na marama, o Saula na tui. E vinakata o koya me kila mai vei Epeneri. Epeneri, o cei na tamana, o cei tale ga na tinana? O. Dua na italatala ni vakamacalataka na dina oqo, tukuna o koya, raica. O na raica na kemu iyaloyalo vua na luvemu. A taura. O na raica na kemu iyaloyalo. As parents, o na raica na kemu iyaloyalo vua na luvemu. Tiko mai koronivuli, se tiko ena rara ni qito, se tiko e vei ga na vanua, na turaga kei na marama, o na vakaraitaka tiko o iko na vuvale cava o qai yani kina ena mataka edaidai. Au nuitaka vei kemudou na gole qo i Japani, marautaka na lako. Dou lagasere se dou lai qito, dou cakava na kena levu taucoko. Dou qarauna tiko na vosa ni Kalou, noda tiko ena mataka edaidai. Au marautaka vakalevu na ka e tukuna na italatala Dreu, vinaka vakalevu na nona share tiko na tikina oqo na vula macawa rua sa oti beka. Kauta toka mai o koya na vakasama ni o ratou na luvena. Tou le tolu na cauravou. Tou na laione i vale. Dau tukuna na italatala ni buka, o ratou na luvequ le tolu qo, laione ga tiko i keitou tiko vata kaya. Ai, me baleta na ratou vuli mai koronivuli. Tou lesu ena yakavi. A dua tu beka ga na ibulu kau e coba tu, sa yali e rua se tolu. A duka vakalevu na sote. A tukuna o tamadratou, veitalia, a rauta tiko qori. Qai na qito qori se cava qori, qai lai macala ga ni sa kau mai na report, parents report. Warai vata ga ni o koya, a qai tukuna o koya e vale. Ena mataka keitou lotu. Ena yakavi keitou lotu tale ga. Instill-taki tiko vei iratou na luvequ na cava na vakabauta na Kalou kei na vakararavi vua na Kalou. O dou rerevaka vakalevu ni da galu. Kila dau levu na gauna da dau tukuna na vosa. Iko ucu i cei? Vua na luvemu. E yalo mai Viti qori vei iko. So sa cuva toka, sa bese na raici au mai. E dau totoka na vosa ni Kalou, da vuli taucoko kina, sa vaka. Io. Na leqa e tara tiko na noda vanua edaidai. Tara na bula mai vale. Sa curuma tale ga na bula mai vanua. Vaka tale ga kina na isoqosoqo lewe ni lotu, na turaga kei na marama. Sega ni rawa ni da cakitaka qo. Rogoca. Sa oca na matanitu ena nona vakasaqara me ra na wali vakacava na veileqa oqo. Rogoca, oqo e vakatara, na Kalou e vakatara na veileqa taucoko oqo. Sega ni leqa vakayago, oqo na leqa ni yalo. E vakayalo na leqa oqo. Kena ibalebale na solution e sega ni tiko e vuravura oqo, tiko ga vua na Kalou. A taura ya. Veitalia sara na levu ni ilavo e lako mai overseas. Veitalia na bose, na tuvatuva ka, na veivosaki eda vakayacora. Sega. Na kena iwali e tiko ga vua na Kalou. Ka ga meda cakava, da veitauri liga o keda na tiko e loma ni vale oqo. Da masuta na noda Kalou. Ena sega ni rawa ni sega. Ena vakaraitaki koya na Kalou. Katuba e sogo ena tadola. Veika e dredre ena rawarawa. Na icolacola e bibi ena mamada. Na vanua e sega kina na sala, na Kalou ena vakadavora e dua na gaunisala vei Viti. Meda kila ni ka dina na qarava na Kalou, ka kaukauwa tale ga na vakararavi vua. Vosota sara, kaukauwa vakalada noqu vosa na mataka. Tucake na matanitu me vakamacala me baleta na leqa, dusia o koya, na leqa e tiko mai vale. Rau tucake na tabana ni ovisa kei na bula, tabana ni bula, me baleta na mate ca e vuqa. Sa babasiga mai na noda vanua na turaga kei na marama. Rau tukuna rau mai vale. E tiko mai vale. Rogoca, e dua na itavi bibi, itavi levu, itavi levu. Responsibility levu ya vei keda na tama kei na tina, me baleta na nodra bula na luveda. Koya era tiko oqori mai vale. Kakua ni o drau weletaka na itutu vakatama kei na tina, koya sa kacivi kemudrau kina na Kalou. Rogoca. Dua na dina au na vinakata meu na tukuna vei iko. Ni sa solia mai na Kalou e dua na gone ki na loma ni vuvale. Right? Sega ni tukuna o koya vei ta vata kina, drau qai lai vakasaqara na gaunisala me drau qaravi koya kina. Ni sa solia mai na Kalou e dua na gone i vale, e solia vata mai o koya kei na kena idusidusi. A taura. Ko na vosa ni Kalou koya e tiko oqori vei iko. Na gaunisala mo tuberi koya kina, me rawa ni tubu cake na cauravou, na goneyalewa oqo. Cauravou totoka, goneyalewa totoka, baleta cava? Baleta ni yavutaki na bula ena vosa ni Kalou. Na leqa oqo sega ni tiko vua na Kalou, tiko ga vei iko vata kei au. Ni daru sega ni apply-taka na vosa ni Kalou ena bula na levu. Iko sega tiko ni wilika na nomu iVolatabu. Ni o sega ni kila, because you don't read the Bible. You don't have time to spend on the Bible. A rawa ni dua, rua na aua ena mobile. A rawa ni dua, rua na aua ena TV. Dua na turaga cavuta o koya na vakabulabu ni TV ya na tevoro. Ai? Kania vakalevu na nomu gauna. Wala mo veisautaka mada ya. Ko na rua na aua dau sarava kina na TV, biuta mada na wilika na ivosa ni Kalou. Sega tale ni dua na taucoko na vua, o iko ga. O na maleka kina, ena vinaka kina na bula ni vuvale. Ia sa vakararavi vua na Kalou ena mataka edaidai. There is no excuse if you fail in your responsibility, because the Bible is there in front of you. A tukuna vei au noqu cauravou qo ya, rai au vaka o rai toka mai qo. Tukuna o koya, "Daddy, qarauna na nomu, kua ni vunitaka dua na ka baleti keitou na veitamani." Io, qo sega ni baleti iratou, qo e dua ga na side step tale ga vakalailai. Keirau gole vakaveiwatini na 2011. Lai veisiko vua na noqu cauravou i Scotland. Dua na vuvale, tou tu vuvale mai Ra, tou tiko veitikivi. Ni sa lai vuli na gone, ratou tiko ni a kalasi lima beka se kalasi va koya na nodrau cauravou. A tucake o qasenivuli. A vakaraitaka o koya, ko na sepuni balavu dau caka kina na stew mai vale. A vakaraitaka o qasenivuli vei ira, "What is this? What do you call? What is it used for?" Luvedrau na vuvale qo na dua na cauravou. Kila ra dau vakadinadina vakalailai, vaqaseqase vakalailai ira na dau cauravou, e. Cuva toka ga o koya. Vatoga ga qo na uluna. A ra tukuna ira na kena vo for cooking. O nana. My mother uses it for cooking. Tarogi sara na cauravou qo, tukuna o koya, yes. The wooden spoon. My mommy uses that. Oh, she smacks me with that. The wooden spoon. What? Mommy smacks me, hits me with the wooden spoon. Qai tiko na nana i vale sa kele na lori, ke lori ni ovisa. A? Tolu e vica na cauravou. Baleta na luvedratou, ni ratou sa lelevu na luvedratou. 13 na gone yalewa, 14. Levu na nodratou itokani ya sa ra bukete mai, ira na gone yalewa. Tiko kina, ratou le vica na cauravou, tiko tale ga na luvedratou. A qai lako tiko na ivakavuvuli i vale. Ratou a pia tale ga ina vale veilewai ratou na tama. Rogoca. Ratou lako ratou, sa ratou sa kauta tiko vata kei ratou na nodratou iVolatabu. Kakua ni guilecava mai Scotland, mai vanua ya, tekivu mai kina na lotu, se vakacava? Ra kila vakavinaka na iVolatabu. Qai mai muri o iko. Eratou tarogi na cauravou. Cava na vuna ni sa tukuni na lawa ni matanitu oqo? Me kakua na abuse. Dou qai cakava o kemudou. Tu cake e dua na cauravou qai vakaraitaka o koya na nona iVolatabu. I stand for the word of God. Au tu cake vei kemudou na mataveilewai. Au tu cake tiko nikua. Sega me baleti au. Baleta na vosa ni Kalou e tukuna vei au oqo. Vakatavulica na luvemu. Au na wilika vei kemudou e tolu na tikina. Vosa Vakaibalebale 23, 13 kei na 14. Kakua ni tarova na ikuita mai vua na gone, ni sa warolaki koya, ni ko sa warolaki koya. Ena sega ni mate kina. E, warai ni noqu vosa, ya na vosa ni Kalou. Vosa Vakaibalebale 23:13 and 14. Tikina e 14, rogoca. Warolaki koya, ko na vakabulai kina, vakabula kina na yalona mai eli. Right? Ke o sa kana kuitataka na gone, kakua ni kuitataki koya na gauna o cudru tu kina. Baleta na ikuita ni cudru e warai kina na veivakavulici. Kacivi koya mai, ni lomana na luvemu, me kakua ni rusa, rawata na bula. Biuta vei koya na vosa ni Kalou. Vosa Vakaibalebale 13:24. O koya sa sega ni vakanakuitataka na luvena, sa cati koya. Ia ko koya sa lomani koya, sa vakanakuitataka ni sa gone. Kena ibalebale me qai tiko na ikuita. E? So vata ga mai qo. So sega ni kila, are you with me or no? Dua tale. Vosa Vakaibalebale 19:18. Mo vakanakuitataka na luvemu, ni sa vinaka kina ko koya, ni sa tagi, me kakua ni lekaleka kina na lomamu. Ei? Raica ga ni sa tagi, o ira tale ga na luveda tiko vei ira na lawaki. Kakua ni guilecava. Lada na ilawaki tiko qori, levu tale tiko vei ira. Koya ucui tata tiko ga se ucui nana se cava. Na me baleta na noda veiqaravi na turaga kei na marama. Vakatakila na wase 3. Na tikina e 1 kei na 2. Tikina e 1. Au sa kila na nomu cakacaka, ni sa yacamu wale ga na bula. O sa mate ga, spiritually dead. O cegu tu, spiritually you are dead. Ko na tikina e 2, tukuna vaqo na tikina e 2, mo vakatawa, vakaukauwataka na ka sa vo vei iko. O koya sa voleka ni mate. Rogoca na tikina oqo. Niu sa sega ni kunea na nomu cakacaka me vinaka sara ena mata ni Kalou. Na cava e tukuna tiko vei keda na iVolatabu ena mataka oqo? Na turaga kei na marama, ena sega ni rawa ni vinaka se taucoko na noda cakacaka kei na noda veiqaravi vata kei na Kalou, kevaka e tiko na bula ena vanua vovodea, mamaca na bula. Ena qai vinaka ga, ena qai taucoko na noda cakacaka, noda veiqaravi, rogoca. Ena qai produce results kevaka e vinaka taumada na bula. Ni warai tiko ni vinaka na bula, o da na oca ga. Au vakasamataka na Luke na wase 5 vei iratou na tisaipeli. Ratou qoli o ratou mai na bogi taucoko me yacova na mataka. E warai ni dua na ka e rawa. Baleta ni tiko na bula ena vanua vovodea. Rogoca vakavinaka, da kilai keda vakavinaka na mataka oqo. Se vei na vanua e tiko kina na bula. Au kacivi keda na liga ni veiqaravi ena mataka edaidai. Vei kemudou na italatala, vei keda na qase ni lotu, vei keda na tuirara, na liga ni cakacaka e valenilotu. Ena sega ni vinaka na noda cakacaka ni veiqaravi vakavo kevaka e vinaka taumada na bula vua na Kalou. Vakatitobutaki iko ena vosa ni Kalou. Vakatitobutaki iko ena nomu kila na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. Vosa tiko na iVola Tabu me baleta na lawa kakaburaki kei na tatamusuki. Sega ni rawa ni da na vakaisina e dua. Ni vosa tiko na Kalou me baleta na lawa, vauca, na kakaburaki, na tatamusuki. Rogoca vakavinaka, ni sega ni rawa ni da na vakaisina e dua na tamata. Right? Na ka ga eda na kaburaka, eda na tamusuka tale ga. Kalatia na kena wase 6, na tikina e 7 ena mataka edaidai. Na vosa ni Kalou oqo ena sega ni rawa ni na cala vakadua. Na vosa ni Kalou oqo na turaga kei na marama. Rogoca. Eda na kaburaka ga na ka eda tamusuka. Na veileqa taucoko eda tiko kina edaidai. Eda sa tamusuka tiko ga na turaga kei na marama na vua ni veika eda kaburaka mai ena loma ni baki. Kaburaki na veivakaisini, da kaburaka na veidabui, kaburaki na ivalavala kaukauwa, da kaburaka na lasulasu kei na veilesuyaki. Eda vakatusa tiko ni da tamata lotu vaKarisito. Qai babasika tiko mai na duka ena noda vanua edaidai, eda madua. E au madua. Ni da kaya tiko na noda vanua e vanua lotu, ira na kena tamata era tamata lotu vaKarisito. Qai veibasai vata kei na ka eda kunea tiko na noda vanua edaidai. Au tukuna vei keda na mataka oqo, eda sa tamusuka tiko na vua ga ni veika eda kaburaka mai ena loma ni yabaki. Mataka edaidai. Vei keda na tama kei na tina ena loma ni vuvale. Vei iko na turaga, o iko na italatala ena loma ni vuvale. Wasea tiko na itukutuku vinaka vei iratou na veitama, veitinani e loma ni vale. Sega wale ga ni o italatala, o iko tale ga na bete ena loma ni vuvale. Me vakacabori tiko na isoro ena loma ni vuvale me baleti iratou na veitinani kei kemudou taucoko. Me kena ikuri oqo ena mataka edaidai. O iko na qasenivuli, o iko sa bolo, o iko cina, o iko masina, masima. Na turaga kei na marama, ni sa ia na Sunday school, kakua ni o biuti iratou na gone mai vale, o qai tukuna, you go to Sunday school. Dua na chorus keimami dau lagata vakalevu i ke. Cava? Don't send your children to Sunday school. Cava? Get out of bed and take them. Baleta na noda yadra sivia na bogi sa tekivu na hibiscus. O sa yadra sivia tu kina nikua, o sa ulubale. O sa koya mada ni qai na lai lotu. Vakasamataki iko vakavinaka ena mataka oqo. Kevaka o vinakata mo kunea na bula vinaka ena kalougata, vakaliuca ga na ka e dodonu me liu ena nomu bula kei na nomu vua. Vakaliuca na Kalou. A oti na waluvu. A tekivu me vakacokotaki koya vou o Noa. Tekivu vou na bula ni vuvale. Vei keda na cauravou, goneyalewa, da veivosaki tiko mataka oqo me baleta na bula ni vuvale. Qarauna vakavinaka. Kakua ni lai digitaka mai na nomu partner mai vana vanua ni meke buto oya. Right? Ni o raici koya, o raica tiko ga one side of the story. Dua ga na matana vinaka o na raica iko, ko na kena vo i muri e vunitaka tiko vei iko. Sa tekivu me teitei na turaga oqo o Noa. E tukuna vei keda na iVolatabu na tikina, wase 9 ni Vakatekivu, tikina e 20. Sa vakatekivu ko Noa me tamata dauteitei. Rogoca na ka e tikina e tarava. A sa tea ko koya e dua na loga ni vaini. Of all the seedlings, of all the plants to plant, why vaini? Sega wale ga ni tea o koya e dua se rua na vuna. Qo e dua na logana. Niu qai vakawilika vakamalua na kena ka e muri na turaga kei na marama. Tikina e 21. A sa gunuva na kena waini. A sa mateni. A sa luvawale. Tu ena loma ni nona vale laca. A raica. Ni sa lutu mai na vua ni vaini mai veikau e cava, sa automatic ga sa wai, ko na waini. E? A? Warai. Mai cakava tale o koya so na ka e loma ni vale. Kena ibalebale na turaga kei na marama, na nona cakava qo rogoca. Sa makawa tiko mai na nona vakasamataka tiko, ai au meu cakava qo. Baleta qo meu mateni kina eke. Ko mai basika tu kina na luvawale kei na madua e loma ni vale. Qarauna vakavinaka na ka o tea ena nomudou loma ni vale. Ena imatai ni Pita na wase 5 tikina e 8. Dou yalomatua mai. Kena ibalebale, sa kua mada na vagonegonea. Na veibasai ni yalomatua na yalowai. Ai? E vakatawa, sa veilakoyaki voli na nomu meca na tevoro. Na veibasai qo ni yalomatua na yalowai. Dau levu na gauna vei ratou na luvequ. Niu raici ratou, ratou sa tamata lelevu, qai vaka e ratou vagonegonea tiko, au tukuna vei ratou, "Hey, please grow up. Grow up." Au vosa tiko me baleta na bula matua. Loma ni soqosoqo lewe ni lotu. So vei keda, iko sa bau raica e dua na gone ni sa 5 na yabaki na nona bula, qai raica na ivalavala ni yabaki, me kauta mai o koya e dua na ivalavala ni yabaki 2 me tiko vua. Se dua sa 10 na yabaki na nona qarava tiko na Kalou, qai kauta tiko ga o koya na ivalavala ni bula ni tamata 5 na yabaki na nona ivakarau ni bula. Something is wrong somewhere. Please grow up. Basika mai na yalomatua. Kakua ni o sa lako tu ga na turaga kei na marama mo bula tu ena bula ni vagonegonea, me ra tukuna tu vei iko na vo ni tamata na cava mo cakava. E vei na vanua e dodonu mo tiko kina. Qo sa kena gauna vei iko vata kei au me daru tucake mai. Cakava na ka e dodonu me cakava. Baleta cava? Baleta na bula vakayalomatua. You decide for yourself. Mai na, mai veiliutaki o Mosese na nodra bula na Isireli. 40 na yabaki. A oti na 40 na yabaki ni nona veiliutaki. A mai vuke vei koya o Josua. Sosomitaki Mosese. Sa vakarau mai mate na turaga oqo o Josua. E raica o koya e dua na mataqali valavala ni bula e basika tiko mai. Gauna nei Mosese, tiko. Sa mai basika oqo o Josua, tiko tale ga na ivalavala ni bula ya. Au vosa tiko me baleta na bula oqo na veilecayaki. Era sega ni kila na tamata se vei na vanua mera tu kina. Ira qarava na Kalou ena mataka edaidai. Ena nodra qarava na Kalou, era taura ruarua. Era vakalomavinakataka na Kalou ena dua na vanua. Era vakalomavinakataka ga na tamata ena nodra veiqaravi. Na turaga kei na marama, a levu vei keda e vaka tiko ya nikua. Taura ruarua, vakalomavinakataki vuravura, vakalomavinaka tale ga na lomalagi ena bogi edaidai, mataka edaidai. You can't do that. Da vakatokai keda meda tamata lotu vaKarisito. Qai o sucu mai, o sucu mai kina dua na vuvale lotu. Wasei kina na itukutuku vinaka. Me mai vatu qo na draki ni bula, baya ni bula vei keda na veigauna taucoko. Then something is wrong somewhere. Era sega ni vakadeitaki ira rawa se vei na vanua mera tu kina na ilala tamata oqo. There is no commitment shown in their service to God. Au wilika e dua na bulletin, dua na ka ni veivakalotutaki mai Aferika. Qo na ka e tukuna. Dua e so e tarogi, dua e tarogi e tukuni, "Do you believe God?" A caka tiko na veivakalotutaki ya. Tukuna o koya, "Yes. We believe God. Yes, we believe God. But," a raica. Ni sa basika ga na but, na turaga kei na marama. When there is no but, qarauna vakavinaka, ena basika mai vei iko na boat but. There is no but. Qai tukuna o koya, "But we love the devil more. Yes, we believe in Jesus, but we believe in the devil more." Ya na ka au tukuna vei iko na mataka qo. Ni o sa mai lotu o qarava na Kalou, qaravi koya sara vakavinaka. Me vakadinataki na nomu qarava na Kalou ena mataka edaidai. Na turaga kei na marama, kakua ni o vakataratara tu ga na lotu, na qaravi Kalou ena mataka ni siga oqo. Era qitotaka na lotu, era vakataratara tu ga. E warai ni vakadinataki na lotu vei keda na mataka edaidai. E dodonu meda vakalotutaki vuravura. Nikua na turaga kei na marama, cava sa vakavuravurataki na lotu? No wonder da tauca tiko na vuana edaidai. Sega ni rawa ni da vakaisina na Kalou. Ka ga dou na kaburaka, dou na tamusuka tale ga. E? Ya ena mataka oqo, na turaga kei na marama. Na veilecayaki ko tukuna tiko oqo. Veilecayaki e vakasucuma na ivalavala ca. Na veilecayaki e vakalevutaki koya, vakataki koya. Na ivalavala ca, na turaga kei na marama, kevaka o sega ni vakamatei koya, ena kidomaki iko, ena vakamatei iko tale ga. Rogoca, sa mai oti na gauna nei Mosese, sa basika mai o Josua, sa oti tale ga na gauna nei Josua. Ena nodratou ivola na Dauveilewai. Ni sa oti na Josua na Dauveilewai, na wase 2 na tikina e 10, basika kina na tikina oqo. Sa tubu cake e dua tani na itabatamata e muri, era sa sega ni kila na Kalou, se na cakacaka sa kitaka ko koya ena vukudra na Isireli. Another generation of people grew up who do not know the Lord. E ya o ira ga na luveda. Generation ya. Ira ga na luvedra, ira na makubudra, na turaga kei na marama, ni rogoca qo, rogoca. Au beitaki keda na tama kei na tina ena mataka edaidai. Me baleta na nodra veilecayaki ya, ni veilecayaki tiko na veiliutaki e vale ena mataka edaidai. Era sa susuga tiko kevaka eda sega ni cakava vakatotolo kina e dua na ka, na turaga kei na marama, eda sa susuga tiko E dua tale na itabatamata e muri, veilecayaki na bula. Era na sega ni kila na masu, tou ni cabe na masu. Era na sega ni kila na vosa ni Kalou. Era sega ni kila na cava na lolo. Era na vosota, na balabala ni nodra vosota e ka dredre na turaga kei na marama. Ni sa basika na veika era lako curuma. Na wilika na vosa ni Kalou, they don't have any time. Sega ni rawa na vakararavi vua na Kalou ni sa basika na dredre. A qai dredre na nodra maroroya na savasava ni Kalou. Na turaga kei na marama, au tukuna tiko vei keda na mataka nidai, the time to act is now. Kevaka e vaka tu qo na ivalavala ni bula. Kevaka e sega, tukuna vei keda na iVolatabu, ena caca tiko ga mai. Sega vakadua na vinaka ena kune na noda bula, noda vanua, noda matanitu, mai vale. Da na vakasaqara na kena iwali, ena sega vakadua na turaga kei na marama, kevaka eda sega ni cakava kina e dua na ka. Na Same 139, 23 kei na 24. Sa kila o Tevita na nona gogo. A rogoca o koya na vosa ni Kalou. Tikina e 23 kei na 24. Qai vaqo na ka e tukuna o koya na Same 139: Turaga, ni dikevi au, ni kila tale ga na nanuma ni lomaqu. Kila na ka cakava na tui qo, o koya e dolava na katuba ni yalona me cakacaka na Kalou ena nona bula. Niu vosa tiko vei iko na mataka nidai, vakarau meda dabe sobu ena mataka qo. Sega ni dua na kaukauwa e tu vei brother kemu meu dusia e dua na bula ena mataka qo. Kevaka e dua me dusia na nomu bula ena mataka qo, vakatara na vosa ni Kalou me tarai iko, dusi iko, se vei na vanua o tiko kina ena mataka nidai. Se sega ni se bera na vanua na turaga kei na marama, it's not too late. Ka mo cakava, veisautaka na nomu bula kei na nomu ivalavala. Baleta kevaka e sega, eda sa susuga tiko e dua na itabatamata na turaga kei na marama. Me vaka na Dauveilewai wase 2 tikina e 10, era sega mada ga ni kila na cava na Kalou kei na qarava na Kalou. Au vosa tiko vei iko na mataka oqo, na digidigi e nomu, cakava kina e dua na ka ni o bera ni o lesu i vale ena mataka edaidai. Au kerea meda cuva sobu ena masu ena mataka oqo. Turaga, keimami ta cake na yalo e vakavinavinaka na mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni vosa e rogo vakamatata vei keimami. Keimami vakavinavinaka Turaga ni oni dau vosa vakamatata vakadodonu vei keimami. Baleta na nomuni kauwaitaki keimami, lomani keimami ena siga vinaka oqo. Keimami sa ciqoma ena vakavinavinaka na nomuni vosa. Keimami vakatusa ni neimami na vosa keimami rogoca edaidai. Keimami kerea na cakacaka yaco ni Yalomuni na Yalo Tabu na mataka oqo. Na vosa keimami rogoca me na lutu na qele ni yalo i keimami, kei na qele dina me na tubu ka dre. Sega wale ga ni keimami rogoca, me keimami vakayacora kina na veika oni vosa tiko kina vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e buli tovo, nomuni vosa e veisautaka na bula, nomuni vosa e vu ni kaukauwa vei keimami. Kauta mai na veisau dina ni bula, na bula e vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Ni vakalougatataka na mata ni yalodra na luvemuni era vakarorogo tiko na mataka oqo, vei ira era sema tiko mai na mataka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na nomuni vosa ena vakayaco ka me vaka na inaki ni nomuni tala kina na mataka oqo. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Da vakasausautaka tale mada na Kalou na mataka edaidai. Haleluya. Kerea meda na tucake vata tiko na iserau ni Kalou, na vale ni Kalou na mataka nikua. Eda vakavinavinakataka tiko na vosa ni Kalou. Ni da tucake tiko, vakarau laga tiko vei keda na italatala ni sere na mataka nikua. Au vakabauta sa rogo vakamatata vei keda na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. Na digidigi, na vakatulewa e nodaru na mataka oqo. Rawa ni daru rogoca ga na vosa ni Kalou, daru lesu, daru sega ni vakayacora kina e dua na ka. Ia na bolebole levu edaidai, ni da sa rogoca, meda lesu, da vakayacora kina na veika e vosa kina vei keda na Kalou ena mataka edaidai. Na vanua ga o duri kina na mataka nikua, dolava tiko na yalomu vua na Kalou. Ni da rogoca tiko na veika e vunautaki tiko na mataka oqo, se bera ni bera na Kalou oqo na wekaqu. Se bera tale ga ni veisau o koya. Kevaka o tiko na mataka edaidai, lako curuma tiko beka na bolebole. O tiko na mataka edaidai, kune madua tiko beka. Se o tiko na mataka nikua o kaya ni o tiko cala na mataka nikua, iko sa o tiko donu na wekaqu. Baleta na Kalou e kauwaitaka na nodaru bula, kauwaitaka o koya na nodaru veimataka ena siga vinaka edaidai. Laga tiko vei keda na itale ni sere oqo. Vakananuma na vosa ni Kalou eda sa rogoca ena mataka vinaka edaidai. Na nomuni vosa. Vanua ga o tu cake kina, laveta na domomu, laveta na ligamu. Noda sere, noda masu vua na Kalou ena mataka oqo. Aleluya. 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 Na nomuni vosa. Na nomuni vosa au tugana. Ki yaloqu, ki yaloqu meu savasava. Meu savasava, meu savasava, na nomuni vosa au tugana. Yes, thy word, thy word have I hid in my heart. Hallelujah. That I might not sin against thee, Jesus. That I might not sin, that I might not sin, thy word have I hid in my heart. Da bobo tiko na mata na mataka edaidai. Laga tale vei keda vakadua na itale ni sere na mataka oqo. De o tiko beka na vale ni Kalou na mataka nikua, rogoca tiko na vosa ni Kalou ni vunautaki. Kaya tiko beka talatala, sega ni taucoko tiko na bula ena mataka nikua. Se o duri tiko beka na mataka nikua, o kaya tiko talatala, noqu matavuvale sega ni taucoko ena neitou bula ni qarava na Kalou. Iko sega ni o tiko vakacalaka, iko sa o tiko donu. Mataka nikua, rawa ni dua na itekitekivu vou vei iko na wekaqu. Vei iko na turaga tama o tiko na mataka nikua. Vosa ni Kalou e rogo tiko me baleti kedaru, nodaru itavi mai vale. Vei keda na marama tina. Vosa ni Kalou e baleti keda na mataka nikua, na itavi mai vale. Cauravou, na gone yalewa, vosa ni Kalou e baleti keda. Na noda itavi mai vale, na veika kece e tekivu ga mai vale. Sega ni qai lai basika ena buca ni valu ni veivaluvaluta oya, se basika ga mai vale na bula oqo vei Tevita. Na vakabauta na Kalou, na qarava na Kalou, na vakavinavinaka vua na Kalou. Qai lai kacabote ga ena buca ni valu oya. Sa tekivu oti tiko ga mai vale. De dua oqo beka na vanua eda luluqa tiko kina. Ia kena mataka vinaka nikua meda vakavoui keda tale. Ni laga vakadua tale na itale ni sere oqo, kevaka iko gadreva beka na veimasulaki, se iko gadreva na Kalou, o yawa mai vua, se o bera beka ni o ciqomi koya me nomu Turaga, nomu iVakabula, laga na sere oqo, biuta ga na nomu idabedabe, gole cake mai, dua na noda masu ni bera ni cava vei keda na noda lotu. Kua ni rere, kua ni madua. Kevaka ga iko kila iko gadreva na Kalou, biuta na nomu idabedabe, gole cake mai, dua vata na noda masu. Na vakalevu na wekaqu. Aleluya. Aleluya. Blessed Lord. Blessed Lord. Hallelujah. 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 Kua ni rere na wekaqu, kua ni madua. Mataka nikua ni dua na itekitekivu vou tale. Kua ni kauta lesu na leqa qori, kua ni kauta lesu na dredre qori. Kauta mai vua na Kalou. Kavoro ni bula. Kavoro beka ni matavuvale. Mai, kauta mai vua na Kalou. Kalou duadua ga e rawa ni walia na leqa. Sega ni lotu, na Kalou e rawa ni walia na leqa. Ni o kaloma, o kaloma ina vakabauta ena mataka edaidai. Aleluya. I might not see them, I not seen thy word have I hid in my heart. Na duavata na noda masu ni vakatutusa na mataka nikua, vanua ga o duri kina, bobo vata kei au ena masu. Ena vukuna na wekada e gole cake mai na mataka nikua, ena duavata ga na noda masu ni vakatutusa. E kerea na wekaqu me na vakadamurimuri au mada ga ena masu ni vakatutusa oqo. Noda masu vata tale tiko ga ena mataka nikua. Turaga Jisu, au gole mai vei kemuni niu rogoca na nomuni vosa. Au vakavinavinaka vakalevu ni oni vosa vei au. Au kalawa mai vei kemuni niu vakatusa niu tamata ivalavala ca. Au yawa mai vei kemuni, sega ni yacova na vanua ko ni vakarokorokotaki kina. Au sa vakatusai au oqo. Au kerea na nomuni veivosoti. Au kerea na nomuni veiciqomi. Ni vosoti au noqu cakacala kece ga. Ni bokoca noqu ivalavala ca. Sili savai au na nomuni dra. Ni vola na yacaqu ena ivola ni bula ena siga edaidai. Oqo na noqu masu. Oqo na noqu vakatutusa, noqu vakavinavinaka. Jisu na iVakabula duadua ga. Turaga, keimami vakalesuya tale vei kemuni na vakavinavinaka na mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, na nomuni tamata, na luvemuni e kalawa cake mai. Turaga, na mataka edaidai, na vuku ni vakatutusa ni vakabauta oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ena tekivu edaidai e dua na ilakolako vou, Turaga. O ni na tekivuna vua na wekai keimami oqo, ka vakauasivi vei keimami tale ga, keimami duri ena nomuni vale. Keimami na kauta lesu na ikaukau vou, ni ko ni sa vosa vakaidina vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni na veisotavi ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na matavuvale, lako curumi beka na bolebole. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou. Kalou e se bera vakadua ni bau veisau na dua na gauna. Kemuni ni na kauta mai na veisau na loma ni matavuvale. Kemuni ni na kauta mai na cakacaka yaco na loma ni matavuvale. Ena basika na cakacaka mana. Ni keimami sa vakaliuci kemuni ena mataka vinaka oqo. Vinaka vakalevu tale vakadua na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti e gusumuni vei keimami. Vakalougatataka tiko na nona bula, nona matavuvale. Me na levu e dau wasea, levu e tugana. Soli tiko na kaukauwa, na qaqa ena siga vinaka edaidai. Vakalougatataka tale vakadua na luvemuni e kalawa cake mai na mataka nikua. Me na lesu, ena lesu ena sala vou. Lesu ena vakavinavinaka. Ni ko ni sa veitalevi vakaidina. Keimami sa vakacabora na nona bula vei kemuni ena mataka vinaka oqo. Vinaka vakalevu na lewe ni lotu e Kalivari. Vakarau me keimami na vakasuka na nomuni vale. Suka vata kei keimami na nomuni veivakalougatataki, nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Vinaka vakalevu vei ira era sema tiko mai na lotu oqo. Vinaka vakalevu na nomuni na veitalevi vei ira ena mataka oqo. Me vakarokorokotaki na yacamuni. Sa vakavinavinakataki tale vakadua na ilawalawa eratou na gole tiko e Japani. Vinaka vakalevu na nomuni na veimaroroi, vinaka vakalevu na veivakalougatataki ena siga vinaka edaidai. Qo na neimami masu, qo na neimami vakavinavinaka. Rokovi, laveti na yacamuni, Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni. Lululu vaka e dua, rua, tolu, vosa vakalougatataka na liga oqori. Suka tiko vei keda na noda lotu me vakalougatataki keda na Turaga. Lululu tiko vei ira na noda vulagi ena mataka vinaka nikua. Oti tiko ya, dua tiko na noda sota lekaleka vei kemuni na marama ni na sota tiko ga e loma oqo. Vei kemuni na radini talatala, radini qase lotu, tuirara, radini councillors, dua na nomuni veitalanoa. Vaka kina vei keda na turaga, da na sota tiko e muri me vakalougatataki keda na Turaga.